Good evening everyone. Nagaland Pradesh laga bhitor te tu hoile village guards khan, juntu tu one of the oldest ekta tahan department khan ase, tai khan ke tu hoile aji tak bi government khan pra neglect kuri kena aha nishina, etu tu ami khan sob bi jani kena aru huni na ahi ase. Yate 1957 laga saal te tu hoile etu establish hoi kena thaka Nagaland Village Guard, juntu koa nishina Nagaland laga one of the oldest department bi koi, tai khan laga salary tu hoile apni khan huni na bi ekta sorom nishina lagibo, khali 3000 rupees pai ase. Yate village guards khan pra tu hoile bishi poila pra government khan ke village guard laga salary tu 3000 nohoi kena, mane 3000 pra 15,000 te uthai dibole request kurise. Kintu aji laga din tak bi tai khan laga etu request opor government khan pra sai dia nai. Aru etu karne Village Guards Association pra warning kuri ase ki in case village guards khan laga mamla opor te tu hoile government pra sai dia nai koile tu etu bar tu hoile tai khan pra ekta bishi dangor protest kuribole ase koina koa ase. Village guards khan laga tu hoile kunba jaga te kunba channel phene interview sa piche te etu bi ami khan janibole paise ki yate village guard khan laga tu hoile salary aha nimite tai khan tu hoile jabole napare dur te. To tahan tu ki kuri bole kunba manu khan ke tahan laga in charge khan ke nohoile bi kun manu town te jai tahan ke anibole tu puisa anibole koi. To etu ja manu ke bi tahan pra 200, 300 nohoile bi 500 ena diye koina etu tu hoile tahan pra koa ase. Aru jodi ena ase koile ene 200 dile bi nohoile bi 300 nohoile bi 500 dile bi tai khan laga hath te tu hoile khali 2500 tak hi ahe minimum. To etu tu hoile ekta bishi ekta chinta kura la kotha ase. Aru etu tu hoile government khan bi etu laga mamla opor te sai dile tu hoile etu bishi ekta bhal hobo koina ami khan laga channel la side pra bi etu tu hoile moi pra janai di ase. Traffic rule ke tu hoile aru bi bhal pra chulabo karne yate Nagaland police khan pra tu hoile tai khan pra ekta circulate out kurina koise ki jodi apni khan tu hoile two wheeler nohoile bi four wheelers khan tu driving license nathaki kena chulai ase, apni laga fine tu hoile rupees 5000 tak jabole pare. Etu tu hoile etu khali etu tu driving license nathaka karne ase. Aru etu hoile jodi apni etu modu khan khai kena gari chulai ase koile tu apni 10,000 pra 15,000 tak fine hobo koina koa ase. Aru jodi apni khan te kunba manu over speeding kura la dhura paise koile tu tai khan ke tu rupees 1000 pra rupees 4000 tak tu fine hobole ase koina koa ase. Aru etu opor te khali iman ekla nohoi kena apni khan laga etu driving license bi tai khan pra impound kuri dibo koina koa ase. Aru etu opor pra jodi apni two wheelers chulai ase aru etu opor pra apni helmet khan lagai nai koile tu apni laga fine tu hoile 1000 rupees hobo. Aru khali fine ekla nohoi kena yate apni laga license disqualification tu 3 mohina karne hobole ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Assam Police laga tu hoile alag alag district police khan pra tu etu tai khan pra anti drugs laga campaign chulai thaka tu hoile tai khan pra huge amount bishi etu tu hoile drugs hobi, heroin khan hobi, contraband tablets khan hobi, yaba tablets khan, etu khan tu bishi recover kurina ase. Crores opor te kiman crores laga tu hoile recover kurina ase. Aru etu nishina ekta tu tahan laga latest development tu hoile Assam Pradesh laga bhitor te Karimganj police pra tu hoile Karimganj laga jaga te tai khan pra tu hoile 20,000 yaba tablets juntu 2.118 kg laga thakise. Etu khan tu hoile etu Bagar Sangan area juntu Karimganj police station laga bhitor te ahe, tate phine pra tahan pra recover kurise koina koa ase. Aru etu laga mamla opor te Karimganj police khan pra duijon accused mota khan ke bi arrest kuri kena ase aru tai khan laga opor te tu hoile investigation kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.